สวัสดีครับมาฝึกฟังและพูดภาษาอังกฤษกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้จะเป็นวิดีโอสำหรับฝึกฟังและตอบคำถามภาษาอังกฤษกันครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ I need to preheat the oven before I can bake the lasagna. I need to preheat the oven before I can bake the lasagna. I need to preheat the oven before I can bake the lasagna. ฉันต้องเปิดเตาอบให้ร้อนก่อนที่จะอบลาซานญ่า I always make sure to clean up any spills on the counter as soon as they happen. I always make sure to clean up any spills on the counter as soon as they happen. I always make sure to clean up any spills on the counter as soon as they happen. ฉันมักจะทำความสะอาดสิ่งที่หกบนเคาน์เตอร์ทันทีที่มันเกิดขึ้น I like to add a pinch of salt to my scrambled eggs for extra flavor. I like to add a pinch of salt to my scrambled eggs for extra flavor. I like to add a pinch of salt to my scrambled eggs for extra flavor. ฉันชอบใส่เกลือเล็กน้อยลงในไข่กวนเพื่อเพิ่มรสชาติ I need to defrost the chicken before I can cook it for dinner. I need to defrost the chicken before I can cook it for dinner. I need to defrost the chicken before I can cook it for dinner. ฉันต้องนำไก่ออกจากตู้แช่แข็งก่อนที่จะทำอาหารเย็น I like to keep my kitchen organized so that I can easily find everything I need. I like to keep my kitchen organized so that I can easily find everything I need. I like to keep my kitchen organized so that I can easily find everything I need. ฉันชอบเก็บครัวของฉันอย่างมีระเบียบเพื่อให้หาทุกอย่างที่ฉันต้องการได้ง่าย I enjoy baking desserts like cakes and cookies on the weekends when I have more free time. I enjoy baking desserts like cakes and cookies on the weekends when I have more free time. I enjoy baking desserts like cakes and cookies on the weekends when I have more free time. ฉันชอบบอกขนมหวานเช่นเค้กและคุกกี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์เมื่อฉันมีเวลาว่างมาก I always make sure to wash my hands before I start cooking to avoid spreading germs. I always make sure to wash my hands before I start cooking to avoid spreading germs. I always make sure to wash my hands before I start cooking to avoid spreading germs. ฉันมักจะล้างมือก่อนที่จะเริ่มทำอาหารเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค I like to make my own pasta from scratch because it tastes better than store-bought pasta. I like to make my own pasta from scratch because it tastes better than store-bought pasta. I like to make my own pasta from scratch because it tastes better than store-bought pasta. ฉันชอบทำพาสต้าเองตั้งแต่เริ่มต้นเพราะมันอร่อยกว่าพาสต้าที่ซื้อตามร้าน I like to use fresh herbs like basil and thyme to add flavor to my dishes. I like to use fresh herbs like basil and thyme to add flavor to my dishes. I like to use fresh herbs like basil and thyme to add flavor to my dishes. ฉันชอบใช้สมุนไพรสดเช่นใบโหระพาและโหระพาเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับอาหารของฉัน I always use a timer when I'm baking to make sure that my desserts come out perfectly. I always use a timer when I'm baking to make sure that my desserts come out perfectly. I always use a timer when I'm baking to make sure that my desserts come out perfectly. ฉันมักจะใช้ตัวจับเวลาเมื่อฉันอบขนมเพื่อให้แน่ใจว่าขนมของฉันจะออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ I like to make a big pot of soup on a chilly day to warm me up. I like to make a big pot of soup on a chilly day to warm me up. I like to make a big pot of soup on a chilly day to warm me up. ฉันชอบทำซุปหม้อใหญ่ในวันที่อากาศเย็นเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น I need to defrost the chicken before I can cook it for dinner. I need to defrost the chicken before I can cook it for dinner. I need to defrost the chicken before I can cook it for dinner. ฉันต้องนำไก่ออกจากตู้แช่แข็งก่อนที่จะทำอาหารเย็น I always keep my knives sharp to make chopping vegetables easier and safer. I always keep my knives sharp to make chopping vegetables easier and safer. I always keep my knives sharp to make chopping vegetables easier and safer. I always keep my knives sharp to make chopping vegetables easier and safer. I always keep my knives sharp to make chopping vegetables easier and safer. I always keep my knives sharp to make chopping vegetables easier and safer. ฉันรักษามีดให้คมอยู่เสมอเพื่อให้การหั่นผักง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น I like to use cast iron pans for cooking because they distribute heat evenly. I like to use cast iron pans for cooking because they distribute heat evenly.
I like to use cast iron pans for cooking because they distribute heat evenly. ฉันชอบใช้กระทะเหล็กหล่อในการทำอาหารเพราะกระจายความร้อนได้ทั่วถึง I always taste my food as I'm cooking it to make sure that it's seasoned properly. I always taste my food as I'm cooking it to make sure that it's seasoned properly. I always taste my food as I'm cooking it to make sure that it's seasoned properly. ฉันมักจะชิมอาหารของฉันในขณะที่ทำอาหารเพื่อให้แน่ใจว่าปรุงรสอย่างเหมาะสม I always rinse my fruits and vegetables before eating them to remove any dirt or pesticides. I always rinse my fruits and vegetables before eating them to remove any dirt or pesticides. I always rinse my fruits and vegetables before eating them to remove any dirt or pesticides. ฉันล้างผักและผลไม้ทุกครั้งก่อนรับประทานเพื่อขจัดสิ่งสกปรกหรือยาฆ่าแมลง I like to experiment with new spices and seasonings to create unique flavors in my cooking. I like to experiment with new spices and seasonings to create unique flavors in my cooking. I like to experiment with new spices and seasonings to create unique flavors in my cooking. ฉันชอบทดลองกับเครื่องเทศและเครื่องปรุงรสใหม่ๆเพื่อสร้างรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ในการทำอาหารของฉัน I prefer to use non-stick pans when cooking eggs to avoid them sticking to the pan. I prefer to use non-stick pans when cooking eggs to avoid them sticking to the pan. I prefer to use non-stick pans when cooking eggs to avoid them sticking to the pan. ฉันชอบใช้กระทะเคลือบสารกันติดเมื่อทำไข่เพื่อไม่ให้ไข่ติดกระทะ I like to bake my own bread because it tastes better than store-bought bread. I like to bake my own bread because it tastes better than store-bought bread. I like to bake my own bread because it tastes better than store-bought bread. ฉันชอบบอกขนมปังของฉันเองเพราะมันมีรสชาติที่ดีกว่าขนมปังที่ซื้อจากร้าน I always use a meat thermometer to make sure that my meat is cooked to the right temperature. I always use a meat thermometer to make sure that my meat is cooked to the right temperature. I always use a meat thermometer to make sure that my meat is cooked to the right temperature. ฉันใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิเนื้อเสมอเพื่อให้แน่ใจว่าเนื้อของฉันสุกในอุณหภูมิที่เหมาะสม I always soak my beans overnight before cooking them to make sure that they cook evenly. I always soak my beans overnight before cooking them to make sure that they cook evenly. I always soak my beans overnight before cooking them to make sure that they cook evenly. ฉันมักจะแช่ถั่วข้ามคืนก่อนปรุงเสมอเพื่อให้แน่ใจว่าถั่วสุกทั่วถึง I always use a whisk to mix my pancake batter until it's smooth and free of lumps. I always use a whisk to mix my pancake batter until it's smooth and free of lumps. I always use a whisk to mix my pancake batter until it's smooth and free of lumps. ฉันกำลังใช้ระยะเวลาในการผสมแป้งแพนเค้กของฉันจนกว่าจะเนียนเป็นก้อน I always use a cast iron skillet to sear my steak because it gives it a nice crust. I always use a cast iron skillet to sear my steak because it gives it a nice crust. I always use a cast iron skillet to sear my steak because it gives it a nice crust. ฉันมักจะใช้กระทะเหล็กหล่อในการย่างสเต็กเพราะมันทำให้เนื้อสเต็กออกมาดี I like to use a mortar and pestle to grind my spices because it gives them a better flavor than pre-ground spices. I like to use a mortar and pestle to grind my spices because it gives them a better flavor than pre-ground spices. I like to use a mortar and pestle to grind my spices because it gives them a better flavor than pre-ground spices. ฉันชอบใช้ครกและสากบดเครื่องเทศเพราะมันให้รสชาติที่ดีกว่าการบดเครื่องเทศเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิดีโอนี้อย่าลืมกลับมาฝึกและทบทวนอีกครั้งนะครับขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังอย่าลืมกดปุ่มไลค์และติดตามหรือแชร์วิดีโอให้เพื่อนของคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหากคุณมีคำแนะนำใดๆสามารถฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ